Kwamba pole, na nikianza kusema pole niseme kwamba Mama Teresia ambaye alikuwa ni mama yako na ndugu zako ambao wengine nimeona kuna yule, is it the last born, rafiki yangu sana, ameenda wapi? Nimemwona hapa. Uh, poleni. Nataka kusema kwamba mama rafiki wangu wa karibu sana kila wakati mama angenipigia simu, alikuwa anataka tuonane, lakini mwisho wakati aliniongelesha, aliniongelesha akiwa in the US. Kaambia mam, unarudi lini? Ananiambia na nikirudi nataka nikuje kukuona tusalimiane. Kwa hivyo mama amekuwa ni mtu mjasiri, na tumepoteza mama ambaye ni nguzo ya jamii, lakini tukubaliane kwamba ameishi katika miaka yake na the only thing we are celebrating of our life. Kwa hivyo mimi ninge ningesema ile ile ulikuwa umesema eh, Senate utakapoteremka chini, wacha jamii isherekee maisha ya mama Teresia, watu wakule ng'ombe, wakule mbuzi, kuku hapo, tujue kwamba mama wa seneta, na sio seneta peke yake, si amekuwa mbunge, mbunge mbunge wa Kitutu yote chini na juu na chini. Kwa hivyo wakati huo mimi nataka niseme kama gavana, nitawauliza nyote ambao mtakaokuja, heshima idumishwe, tuhakikishe kwamba mama amezikwa kwa heshima. Pili, mambo ya siasa. Senator uh, ni mtu wa ODM, kando na kwamba Jubilee imekuja, yuko hapo sasa. Nataka kusaidia ndugu yetu ambaye yuko katika Jubilee ameshirikiana na Mheshimiwa Kibagendi na wengine wengi. Nataka niseme kwamba wale ambao mjui hiyo project mko nayo ni yangu, muulize, muulize huyo ndugu yetu. Mimi ukiuliza mzee Profesa Ngeri, mzee John Simba, mzee Omenge, mara ya kwanza wakati Gachagua anakimbiza huyu ndugu yetu sana, aliniomba na nikaenda kuona none other than the president, tukiwa na hawa wazee. Tukifika, I wish mzee profesa angekuwa hapa. Tukifika, unajua ilikuwa ni topic ngumu sana ya kuintroduce kwa rais, kwa sababu siku hiyo sisi ni watu wa ODM na tulikuwa na vita na watu wa UDA vibaya sana, ama Kenya Kwanza. Kwa hivyo kila mtu akaongea, nikapata hakuna mtu anataka kuintroduce that topic. Mimi mwenyewe ndio niliintroduce kwa rais. He was very furious, lakini finally tukakubaliana. Kando na hiyo, mimi namtakia ndugu yangu mazuri. Kama gavana niko na jukumu la kuhakikisha kwamba kwa miaka ambayo nimepewa tano, unajua rais, it's very easy for senator. Senator unajua yeye kazi yake is oversight, a criticize na kila kitu iende, lakini mimi nikipendua mbao hivi even for just a road ambayo pesa kidogo imekuja itazapotea, kwa sababu macho ni nyingi na, na siwezi mwaga mtama kwa kuku wengi. Tutaketi chini kama jamii na lazima we must be found kwa meza ya taifa hili wakati chakula inagawanywa vyovyote vile. Hivyo ndio nimesema. Kwa hivyo my brothers and sisters, mimi nataka niseme niimalize kwa kusema kwamba tushirikiane pamoja. Mheshimiwa Senator, karibu. Umedeclare you are running for the governor. Karibu tukae chini, yale ambayo tulikuwa tunaongea tukiwa pamoja, ile ukora ilikuwa pale kidogo, nimeisimamisha kwa kiwango, hata kama sijamaliza yote, lakini mimi nataka niukaribishe. Najua kila ndoto ni ndoto nzuri. Kuna ndoto ambayo ni kavu, kuna ndoto ambayo iko nyenyefu, you know, the wet dream. Kuna ndoto ya mwelekeo mbele, yote inakubalika katika siasa. Na hapa tusisikie mbaya, nimeona women rep wako pia. Mama Donya haja declare kwamba ametoka. Ametoroka. Mama Donya pia akisema kwamba hataki, ninyi mtapambana na nyenye kwa sababu sio vita and I'm very happy. Yule wa kwanza Nyangesa alisema hapa, ketini tafadhali. Nyangesa alisema hapa, Arwasa amesema hapa, Kibagendi yuko hapa. Hakuna mambo ya vita, ni kupembeleza hii kura tuipate. Ile kitu tunasema lazima utuonyeshe ni nini umefanyia kila mwananchi. Hata mimi Simba lazima niulizwe umefanya nini pesa ambayo tulikupea. Kwa hivyo my brothers and sisters, especially wale wa kutoka nyumbani, ntaete mbabori mwensi tobwaterane egesaku giaito gesikwe. Ekegusia egote ng'a chaga mwanga negento kieke kimore buya mwanchananire gento kieke. Rero omong'ina Teresia ogerire twakorire gento kieke twachire amo. Ekero twachire amo to make sure ng'a naende ntotari ntori gosari mache. Emekutano yaito yonsi, Kibagende I want to thank you my brother because you are the least emekutano ende yonsi yaro okondama. Onde ogotenena ng'a Simba tamaeti gesongo, Simba na omoibi, you know we are saying agenda enene my brother ng'aki ng'aki eki clip okobwata omanyete bono tindi korora senator gochia abwo oyo tindochi senator and the one nere tocha koa pole. Ntagete ntebe iga, ki togenderete ase esabari eye, nabo tocha koumerana ase gete, ntosarane chinkoro mono mpaka tosinye nonya na ogokwanani. Igo okwo nogosaba kwane as a community. Omoika obasoe kororekana. Nonya na ekero tokoramana twaramana toike ekewango gete, gwatigera ororo togwetania, ekiagera mambia togokonyora naro aria okorete ki? Asore. Yeah, anything can happen. Igo my brothers and sisters, esabari eye ne entambe, intwe buna egesaku, momaete challenges chiaito chire ororo, tiga tore ng'aki togochibeka amo toire egesaku motwe. Omoerio, ntagete kobasaba, all of you, amatanga ya omong'ina oyo, we will do everything to make sure amatanga aya abeire successful. Abageni na abange torache totware. Forget about Onyonka, is about ng'aki twa conduct amatanga ya omong'ina Teresia buna omogusii. Bono, ekero twakorire nabo naye tokorangeria omokutano onde Nyabururu, gose nonye na estadium twanse koramana. Onye it's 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 a must koramana. Igo we make sure nimaete gese emechando ekoba neye, abajumbe, aba MCA, and I'm happy senator ontebire ng'a Thursday tokorane ekiombe gete, Friday ekende keria gekoborora amasikani abororo abanto batosike, igo rioka nario togosika nonya na ekero tokoboria nonya na ekerogo tokoboria gochia motwe Nonya mbaba naboretie ng'a otebi ng'a ntore one term gose two term, gaki inche deputy party leader, ekiama ekenene pi, Mogaka Oburu ninche nkomobwatia aria, buna ataigwete bobe moroche ninche nkominyokia egari eye. Inwe mogwancha inwe mokore mokonong'a gochia motwe iga iga, nonya matiang'i, abanto bare gaki aye mosete korwa egento eke totame nakerokio. Inki tota. Inki tokorengereria only on positive, inki totakorengereria on positivity ng'aki, yaani negativity, inki totakorengereria on positive, torengererie ng'aki egento eke nabo gekoba. Ng'a omaete ng'a Ruto nabe president? Nonya Ruto omonyene amaete ng'a nkoba are in opposition, lakini nere president rero. Igo tiga totware enkoro engiya, ki togokwana tobe objective, torore ng'aki to tokoega, ntogwansa koega, noanse koega moiseke omino? Gose momura omino? Nomaete ng'a oyo omoiseke omino, the same thing. Gusii by all means, nebarimo yoka, erabe. Onye baeire Matiang'i eflag bearer, abanyete aake ekura, ebarimo yoka. Lakini bamotebia ng'aki ntori gokoa flag bearer, minyoka aye bieka tomaete ng'a chikura tokonyora chi'omogusii eching'ana iga, you know we will have wasted egesaku. Abanto baria inche riri korwa riri, abanto mbamblemeti sana tiga ntebe rero omweshimiwa Kibagende naende omweshimiwa Onyonka. Bosongo ekayia, echiro ekayia, konya nari riria Freddy acheire, ngotebia abanto aba ebabangete omokutano bachiche ase eng'encho twatwarete a successful meeting egetiari. Batagete bakore omokutano Narok, bache Kisii. Fred kagontebia ng'a abanto aba nonye nogonkwanera mbarakora ki? Mbarankwanere. Ngatenena ngateba ng'a lazima onye mogocha bosongo moto consult lazima motebie Fred, Fred nere omomura oito. Tintageti gokwana binto binge ekiagera iga iga nabo ekoba translated kebingine, ntoche tobange ng'aki togokora. Otherwise I want to thank you Senator, aye you are a seasoned politician, tiga torore ng'aki tokoira tokore esabari eye, ekero twakorire esabari toisaranse nse torosie egesaku giaito. There is many opportunities ahead of us. Igo baria mwacha mwensi, ki gwachire iga iga, manya ng'a abageni abange bagocha. Mobase goika iga iga morigererie ng'a nseneta chibesa echi chire ororo, se- sene- se- sene- Eh, igo mbuya gwachire gavana omwabo. Ebiya biaito buna torarete etabi yaito. Gose nabo ere igo? Ero ngo.